Hai semuanya, next snack time. Waktunya buat snack. Hari ini aku buat bolu kukus pandan. Di sini ada SP, ada telur, ada santan, ada pewarna, ada minyak goreng, ada tepung terigu, ada gula. Sekarang kita mulai. Bahannya kita campurin ya. Nanti yang pertama apa dulu? Telur dan gula pasir dan es. Ini dia teman-teman, bolu kukusnya sudah selesai. Sekarang tinggal kita kukus selama kurang lebih 20 menit. 20 menit. Oke. Teman-teman, aku tunggu bolu kukusnya matang. Aku nanti susu jaheku. Susu jahe dulu ya.